Rangchakha Tripura Barot Haktorbai Khopsak Mani Chora Kisamisa Borok Sitara Bagai Sikil Jaka Amchaini Thinang Chini cherai nole buibai kuchuk beremo najakna tei khlaiei phorongei ti salainai Nini bo mokol busuli kosam ani bo mokol busuli kosam nikala bahai ke rangsa bo khalung to khabe bolongga tongge muya chawile busle wan suna rengnai ba Obona imang hamya hani wan sukui paidi Serainya sekolah roh na bagai rang rok nangai tongo hake ba. Belai siplai sing tong hamlasa. Sabobo Ibrasa Aba borok ni munda to phani mu Morok ni sago thui hor tong ma haino bui ni sago po tongo hinui wan sudi Haya khe Tui thế sojak je puru yok nai nung ang jodor kosong thanai Ibrasa Bono lamani se norani mawa sulai sinai Tamon simi om hai uluke tei tam jani ongno Buskang makha sob pulis ana yang Nung jodor nai jonai tu buthate pai mana ba buthane ang Nogo kakawai buthane ang Mungkin nung wai borong bising tamu felisi Jot tonono choprap de Dorok tungnok sikri manglak Jung tini musung ya phano silai pathom tuina nangka Mokol chikonsa bukung baras Jung leo hani busa Jung baya Tini sakni do bana sedung ni kang ungke U British rok tok puro Tai borong ki phel thamo tamu felisi Ibrasa